Omwana bw'eng'uko ng'ai? Agatebia omwana bw'embeba ng'ai? Nombenyete ng'a baito oche tunde baba ng'ai? Ting'aki ritoke moigwe. Omonche omorigereria bono ase entunde eye rituko riane nigo nakorire esabari yane goika ensemo ya Bogirango. Tobere toke igoro y'omogirango ase rituko ria rero toche gokwana amange na gosanga amange tomanye omogirango ning'o ase omorweri omenyekente buna chingekero chi'omogusi buna botambe iga nao togwesemia twamanya amange buna botambe obwate esemi ase emiomwabo rero iga buna chiakotebia abwo ritang'ani etochi korigereria igoro y'omogirango tontobwate tobwate ase ekaunti ya Nyamira ntobwate bogirango Ime y'ekaunti ya Kisii ntobwate bogirango, igo togokwana bono omogirango orogoro. Naboigo ase entunde ekobwatia eki egocha, ntokwane igoro y'omogirango omoate. Korende ase rituko ria rero bono ime y'ekaunti eye ya Nyamira, igo naumire nomogaka oyomo oyio otomanyie amange na gosanga naintwe anene igoro y'omogirango. Genderera gotobwatia gochia ensemo eria emitandao, ensemo ya Facebook Ndizi TV News Digital, naboigo ensemo eria ya YouTube nabo ogochora buna Ndizi TV News, erio bono orwe ekerengererio kiao na kwemanyia amange Igoro y'omogirango takora ebiro bono ritang'ani kegima, ntore nabagaaka abwo bare amo nainche ase rituko ria rero. Tiga ngochakere ase rituko ria rero ase efaida y'omorigero Ndizi TV nabo ogoteba naki okorokwa, erio tomanye kwarigania omogaka tore amo nere. Inche noche oike batinyambasora korwa Ndizi TV rero ntobatebi igoro ya omogi omogano bwa omogirango mochoro oyo nchorwa omogirango chorwa mogirango isugusu Bogirango roe korokwa bogirango isugusu iga. Aria maate bono eri ne irianyi. Aa mbogirango isugusu chi ching'ereru. Eh, tari ching'ereru? Ching'ereru chia North Mogirango. Ching'ereru chia North Mogirango. Aa bono aba mbaito bamochorwa. Eh, bwatera ao bono ngocha tora tosanga amange. Ande akomogaka naki okorokwa ase oria takomaeti otengerete TV chinsa chia bono morogoko. Inche ankorokwa ankorokwa Samuel Orang'o oyo omotaroki, motaroki motaroki bwokeria. Okeria omogona, mogona osagara, eh. Aiga nsemo ki tore rituko ria rero? Iga iga rero igo more bogichora, eh, iga iga mbogichora. Bogichora igo tokoima ya bogirango. Eh, Ehe. eh. Iga igo tokwana igoro ya omogirango naende tore bogirango. Eh, Ehe. eh bono. Ah, Ochoi totaragenda atambe ande akomoaka nabo agotomanyia ng'a omogirango ning'o naki eteke riche richete mpaka omonto akarokwa ng'a oyo na omogirango. Twakwana ababasi twakwana chinyomba chinde, omogirango oyo ning'o naki erite richete mpaka akarokwa omogirango. Tiga nchakere abwo iga. Ehe. Bono oyo omogirango oyo ah, aba bono bagirete engo, eye nenyomba ya mogusii, mogusii nabwate chinyomba isano. Karatiga bagirete engo. Ee, bagirete engo, nabo ntagete nkorete abwo. Baka engo, engo na egesimba keria ekenyerere echui, enyang'au eria. Enyang'au enyerere. Eria enyerere. Ee, ekorokwa enyang'au enyerere. Enyang'au enyerere. Bayegirete, ka bono bataracha kogira ntotagete tomanye ng'a aba mbainto ba mogusii. Mochorwa oyo momura omogusii, ebaraetwe gocha na omonto oyo okima okorokwa kibasueti, osimange kibasueti, nere orusetie abanto aba korwa aria chindabu chionsi amo, mogusii riria akwerete aria rirungu, buna bakona kong'anya bakona gocha gocha, bataraika omogusii agakwera aria rirungu yaani ore nkorwa one. Banto bande bono ekero baika aiga chindabu chionsi amo nogo aiga ng'a tokoroka orotanga rwa ngarora, bokoroti moino. Bono Yosimanga akareta abanto aba bamochorwa momura omogusii enyomba ya gatato. Mogusii chinyomba nisano, enyomba entang'ani nere etokorokwa ng'a nere mobucheirwe, omokungu omonene gotamera akorokwa Omokungu omonene mobucheirwe. nere omobasi ochabe. Enyomba ya kabere akabonchoria abamura batano omo, abamura aba batano omo, aba nabwo baito ba Mosweto Ngoge, momura omogusii. Mosweto Ngoge bono abamura aba batano omo. Oyo bono ng'a nere machoge, mochoge ntindi, nyarobara nyaribari, oche getutu, omanye gocha omosamaro, omanye gocha omonto okorokwa omorangi, oche na omosoba. Abwo bono abwo mbaito ba abwo mosweta, abwo mbari mogirango. Enyomba ya oywo bono oywo, oywo bono nere okorokwa nyamesanchu, mokungu o kabere naki akorokwa? Nyamesanchu, nyamesanchu. Nyamesancho. Mokungu kobwate abakungu babere. Mobucha ebu Mobucha ebu nere omonene. omonene. Eh, nere enting'ana. Ehe. Tomabucha Oyo nyamesancho, kabere nyamesancho. nyamesancho. Oyo gatato nyamoerere. Nyamoerere. Eh, nabo abagusi bakamoruka enyamoerere. Karatiga gesieri rogoro ning'o? Oyio bono ng'o torache abwo. Aha. Ngocha tore nyagesieri. Aha. Ngocha tore nyageita, gesieri rogoro gesi- nyageita rogoro nyageita mache nyageita gati. Aha. Oyio nomonchari bono gwatang'a gwatang'anire. Gokomanya konya noro nyamekorogoto. Oria osieka pi. Naende okoba oyomo. Oyo bono nere orenge oyo nere orenge mokeira okogusera, ng'ina ogusera. Nere orenge bwa omo omoeri kabisa bwa omogusii. Inwe abanto abakungu barenge? Batano. Bono omong'ina oyo ogatato oyo ng'a nere nyamoerere, oyo mbosibori. Omong'ina bosibori, oria bw'omobasi, oria mbona are, onyorete abamura baye abwo oyomo oyio onchage. Oyo ng'a nere bono ng'a nere nyaboka akabonchoria abamura batano omo. Oyo bono nyamoirere rende, nere tanyora rende bono abamura aba nere mochorwa. Ase abanto baye nere mochorwa bono baito bamochorwa mochoro nabwo aba. Nabwo bono. Nabwo aba chorwa, chorwa nkangi bono bogirango ere togokwanera abagirete engo iga. Abamura riria kare rende bare kogenda orotwari. Tibagenda iga enchera yabaita amatuko aye atari make bagoyoika nchera, bakanyora engo kabisa ekona kwe kumbe yarumire rioga riba yaitire ring'o, egento kiagire omonwa. Bono ere kobatanga bachia kogenda igoro yabatanga, bachia kogenda gotwana egento ekio buna gototanga iga kai, ka bono bachia kogenda gochia enchera ya mono gekabaa ribaga, bakanyora nario riaitire ring'o, ring'o na ebubaro ring'o. Ring'o na eng'iti ende Eriene ribwate amagucha are buna oyo. yarenge koriegwa. Eyare koriegwa. Bagasora bono chinyama bakarusia, ekaenda ekarina omote buna oria ekabati ekabaereria amagega. Bakarusia, bakarusia, bakarusia. Basi bakagenda ah, bakayerutera amabe chinyama chianda. Eh. Kai, kobagenda bagochia goika nchera naende chimanga chia michina, tibanyora omwana bwengo ebimanwa. Abwo bono bonsi bare egento bamogusia, barue chindero chionsi. Bono bonsi. Bakaamererania ng'a kai, egento eke nekebe eke tiga toite. Bagateba ng'a yaya ntori kogeita ngiatokonya aye egento ekia togoita. Bakaamererania ang'e barwane, nkogeita tore. Bagoika bagakana abande bagirango bakababua. Abagirango bakabua abanto abande ba Gusii. Bagateba- bateba- Bakagira, bakagira egento bagateba egento keria giatokonya, ntori kogeita. Ento gogeita. Ntori kogeita bagoika ere ekero banyora bakabaterera buna toikare ng'aki bamura mbuya mwaika ee. Eh. Mbuya twekera lakini amakangi aya iga abogire amakangi, bakabaroka amakangi. Amakangi aya abogire ango, iga agire engo, amakangi. Amakangi buna omonto okobua buna omonto moriri iga. Eh, na omonto ota- ota- otari gochoka na Otari amang'ana. gochoka na amang'ana amaka ng'a na amakangi. Baria bagaka bakabakani ng'a yaya aba mbari makangi, aba nabwo bakora egento ekiya bono aba bakaba ekagera bakarokwa abagirango. Abagira enko, Bagirete abagira engo. nko. Bono bare chinyomba ibere mbare abarugoro, Eh, na aye tore abamate. bono isugusu, Aha. aa isugusu, Aha. naende mbare bairianyi maate bonsi bagirete engo. Igi- Maate baria bamaate bosongo maate. Abamwabo aba. Abamwabo aba. Aba bakagira engo nabo baria bakare maate bagwetogia naki, bagwetogia ng'a barabwo bono ntore egesimba keria ekenyerere oitete oriete engo tacha minto, anyuma ache akuna Akuna kegesaku, egesaku agosiria. nge- egesaku agosiria. Bakagiria engo. Ohe. Nabagirango chinyomba chiabo chire isato chioka. Echire isato chioka. Chioka. Nkagete bono ochoi omorigerio omanyire nkairete omogirango rigwe riruete buna okero omonche omorigerio onde inse TV buna eri buna omogirango eriasete ase enchera buna igo bagirete engo akamanyeka omogira enko omogirango. Eh, omogirango. Gose obe nomogaso. Naboigo. Omogaka naki omanyete koria omogirango? Omogirango namweresire naboigo omo omogirango iga agirete enka akacha korokwa omogirango. Eya rende bono na omogirango rende tatiga ntamanyeti abwo nenge eye bono, nkoriegwa yarenge mbore eye na eng'iti etari nkoriegwa. Ebayegirete ase ogotayeita. Igo banyerendete ase ogonya ogotanyeita lakini inche nkoriegwa, na egesimba kiarenge. Ekio na egesimba kia orosana. Egesimba kia orosana. Naende Naende tinkwankonyeroka egesimba, kwankonyoroka egesimba eke yangogoita. Naende tori koyerigereria. Naende ekero engeye yarenge onyenyore ekorie gose ne ne ekorie ekorie egento gete iga buna eng'uko, iga inche atagete roro omo omonto anyisia anywe iga ekoria eng'uko, naye bono ngochi konyechaye ore. Igo yarenge gogoita rirorio inche arenge gwancha o- o ekero ekoria egento eke egeke buna eke. Onye esangi ekoria egento ekenene buna buna enkabi, rirorio tebwati mang'ana, eh. Lakini onye gekoria egento egeke eyio egokora. Egokora, onyore nabo yangoita ching'uko, lakini onye esangi egoita eng'uko iga egogoita, tete yangotaka boigo. Igo ngochire konywa echae. Nigo okwanywa echae ere. Mwaka ochoe. Eh, bono. Bono omogirango o chinyomba echi chiaye isato chibwate kila yaani ebokisi ebisaku binde ebike ikomi na kianda. Enyomba enene Ase chinyomba isato chi'omogirango. Eh, chi'omogirango. Omorango togokwana omogirango orogoro. orogoro chinyomba isato chinene. Aha. Enyomba enene kabisa ere naende ne chi- chi- ebirango emerango yaye emenge Aha. yakorwa choru nkangi nyamoronge. Choru nkangi nyamoronge. Enyomba enene chorwa. Ee, abe mochi chorwa. Chorwa. Ee, chorwa. Ekagera Ee, keboyega. chorwa, choru nkangi tarenge monto moriri monto orenge riso, ekagera keboya bagora ki? Agachaka. Ekagera keboya agachaka. Choru. Choru nkangi, to twabaroka abakangi makangi buna amachara, Eh. abanto bono barake ng'a nomoriri. Nomoriri. Choru nkangi tarenge monto moriri, monto orenge riso. Ekagera Kiboye bagakora ki? Agachaka. Bono Kiboye na abande bamwabo bono bono chiabera oibere. Igo nchoru nkangi ne Kiboye. chinyomba chiaye. Aha. Chinyomba chiaye chire isano emo chire nyamatuta Aha. na busiamani. Aha. Babwate chinkundi chiabo. Aha. Abaisanga mbaroo abakurati. Igo abaisanga ebare ime yachorwa. Abwo nchorwa. Oro omoisanga. Nyamatuta. Nyamatuta. Siamani. Ehe. Omokurati. Na omokurati noyo are mama. Omokurati obo ne chinsemo chia ekero enyoga ya nyamusi goeta. Nabwo abwo abakurati. Nabwo Na abakurati. abamwagamo. Gochia nyamusi maate. Nabwo abwo abakurati. Tomanye gocha bono abamwagamo aba na abamwabo abombo, bamwabo abakimori, na abagesinsi. Mwakante na omombo oyo iga arenge omwana. Ebisaku ebi ebisaku ebi nakwa biatura, mbiarenge konywomerana. Igo. Ebi igo bia igo biarenge igo bangoteba ina abanto abamo. Tinkwankoire omwana obo. Egesaku kende yaya. Igo mokurati takonywomwa na omoisanga. Takonywoma yaya. Tata nonya amatuta yaya. Eh, abwo nabanyamatuta. Abwo inchorwa. Takonywoma korwa omwagamo. Yaya. Yaya, iga akonywa korwa bogichora. Chinsemo chinde isiko ekogera eye ne enyomba eyemo chorwa. Eh, Chorwa nagoteba bono nonya amatuta na busiamani, abaisanga abakurati, toche abamwagamo na chinyomba chiaye buna abagesinsi abakimori, na abombo. Na abombo. Tonya gocha abagecho. Totaragenda ase obwango, totaragenda ase obwango, abanto mbare mogotuma obwango. Buna bono omombo. Erieta eri nkoigwa onde omonto agatebia omonto naki naki onga omombo iga. Omogaka. Omombo oyo, abagaka bande twaraborie korwa aria mabariri. Eh, kwanza korwa mabariri kioge maate, nabo tokoigwa abombo abwo bagotoka. Bagoteba ng'a omwana oyo na omwana mwana banyorete, Omombo. omwana ba korwa imbo, chura imbo aria bogere, omwana omomura, bakanyora omwana omomura, ende bakareta agacha agatugu bono ekero nakona gokina igo atugire, bono agacha koba ng'a oyo nombo. Ombo bono omonto ng'a aye bono ore otobi torang'ai ore omoriri oko okoba buna omombo, okoria otonge oko osambire enyama etochi, aba tibari igo na abanto abang'aini sana. Inki ekero bo inki barugetwe inki ekero bakorokwa abombo? Tobweti rende esauri ya imbo. Imbo. Omomura oyio oruete imbo. Korwa bogere. Eh, korwa bogere chura imbo. Ombo. Imbo. Imbo. Oyo oyo no imbo. Oyo nomwana ombo. Eh, nombo. Bagacha bakarokwa abombo. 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 Omwana oyo naende achandete arenge entakana, tachi kong'ainia mono rende bono ebinto kera agokora ebinto biaye, barora ng'a omwana obo naki okwaba omoriri buna omombo. Onga omombo. Omombo. Omombo oyo nabo ekaba abana nkorwa mosani naki onga omombo iga. Naende abombo aba mbari bange mono. Mbari bange yaya. Mbari bange, mbabucheti buna ebisaku binde ebi gocha abagirango gocha, barabwo abombo igo bare ensemo eye ya amato oka. Yagochuma bariri. Mbatireti gochirogora. Ebisaku binde igo bitabogete rogoro, bigataboka gochia maate. Ee bono. Maate. Abwo bono nchorwa omanyete. Abwo nchorwa. Eh. Timaeti na totaragenda ase omomura o kabere oche oyi, taete to amang'ana togende tokomanya. Eh, Inki baba gekogera ning'ani. inki gekogera bare korokwa abakurati? Abakurati aba bono. Naki riacha? Iga bono rende Omokurati, oroche, omoisanga, eh, naki acha? abaisanga. Eh, abaisanga aba buna bono ogotera bagaterire, ogotera gwagaterire bwa ekegusii ng'a abwo abogisamba banywomere chipara, maya eh wama, abwo abogisanga banywomere chipara, Maya eh. moyeke moyasibe maya eh, nabo bare gotera igo, abaisanga rende. Abagisanga. Eh. Ngai naki nki nki kiara barokwa abaisanga? Igo bono omanyete, aya na amarieta bono togochi kogenda ensemo ya amarieta nki ekore rieta gete, Riarokwa rieta gete bagosanga, nomanyete ogosanga? Eh. Ekero nkagete tari gocha, ekero omonto akorokwa buna omokurati, Igo ogokura gete nkoro. egento gete nkero, Eh. omoisanga, Igo. egento nkere Egento kiagera nkero orokwa omoisanga. kebwatekaine na eng'encho eria abanto bare koroka amarieta. Eh. Aye ekero togocha gocha igoro ya okoroka abanto amarieta, rirorio mpaka tokwanere abwo ng'a ng'aki bakorokwa erieta eri. Ekero amarieta. Ekero buna omombo toigwe nkai aruti Buna nki ekero omogichora, nki omogichora, achore, achore. nki ekero arogetwe omogichora. Igo. Twaigurwe nomombo are omombo. Omombo ase engencho ya korokwa ombo, nomokurati. Eh. Inki kiagera orokwa omokurati? Igo togoeteria nonya na ebikuro mbibaha koba abwo aye, ogokura bokurati. Abwo nensemo ya ogokura. Gose ekero amang'ana atokeire, nigo barenge goaka ekura enene. Ekurate nabo bare goaka. Ekurate. Ekurate. Eh. Bakarokwa abakurati. Abakurati. Eh, bono. Ehe, nabwo nabanyamatuta. Bono abanyamatuta abwo rende, omanyete ritu matuta, ritu matuta, matuta, mm? Eh. Abanyamatuta. Abanyamatuta. Naki barokwa? Igo bono barabwo eng'encho yabo nekare otorarigie buya korwa ase abagaka, atotebi ng'aki baba abanyamatuta. Naki baba abanyamatuta? Igo naki? Ogotuta. Togoetia ogotuta? Eh, rieta ribwate rikorwa abwo ng'a bono aba nabanyamatuta, aba nabagotuta. Mm. Abatu ogotuta. Tobwenerete tomanye ase obomino kegima. Eh, mangencho nero. Engencho nero. Gocha ensemo ya amarieta, Aha. ogotuta engencho yaye nero. Ogotuta. Ase omorwa omotang'ani togendererete, chorwa. Bono chorwa oyio bado nabwate abagecho, agatwara abanyabora abanyarorande. Omwa oyo omonyarorande omwana nare oyo oz- oreretwe sumi, okorwa omogesumi. Oreretwe sumi ase Nabo nabo bare barare korwa Bogesinsi? Eh, Gochia Bogesinsi? Eh, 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 mbari aa iga korende iga iga Nyaramwa ibabere. Aba bare abare iga iga Nyaramba gocha, eh, gocha Nyangoge. Nyangoge bono. Nyangoge iga Nyaramba Nyangoge, Eh. checkpoint iga abwo yaya. Aye noo Eh, aye nabwo noo abwo. noo abagesumu bare. Abagesumi nabwo na abanyarurande. Abwo Basinya- bono nchorwa. Basinyaine na abanyarurande. Abwo ng'a nabamo. Nigo batiranete. Nabamo omwana bw'omo oyo chorwa oyo ng'a nere omogesumi, nigo bagoteba ng'a nomoiseke onyarurande, orere ore ore onyorete abwo akabe kamobeka esumi, akabekwa sumi. Akagachwa. Akareregwa ororo. Eeh ekegusii nkere egoteba naki, aye mokiarebe abasumi, ma baba nomotindi, natarire omokiare maseka agochianga, aye mo mokiare bera aria, Sumi. bera sumi. Baba Baba nomotindi. nomotindi. Mokiare bera sumi baba nomotindi. Ase omorwire otamanyeti sumi naki oramotebi. Sumi gose ne sumi tese nese eberie enyomba. Sumi nese enyomba yaye nkwagachwa, Aha. ase nabo nagochia abwo ekona eyio noo sumi. Gochia ase akona gete iga ekona. Ekona rogoro maate gose ekona ya rogoro ase maate. Esieri getaiyo, Ehe. ogosoana na ase iga nagochia iga Omonwa ekona eyio. okonyoera. Abwo noo sumi. Abwo noo sumi. Noo sumi abwo abana ase abamura bagokorera. Momura tari ona kobimbitania achie kogenda gochia aria irungu, nki agochia gokora irungu? Irungu nese abang'ina barenge Nki agochia gokora goikaransa. irungu naende achie kona kobimbitana gete Ase momura aba- nogo kogenda ore gete bwa omogaka. Abanto barenge goikaransa irungu na abang'ina, Igo. abagaka ngete. Eh, abakiare tiga babere sumi. Igo. Noo abwo nabwo akorokwa abagesumi. Aha. Tomanye gocha bono oyo ng'a nere abwo twa bakaba eng'encho ekabira eyio. Aha. Eh, naende egotebekanwa ng'a oyo chorwa oyo mwa abanto oyo chorwa, barabwo mbarenge inani, mbabe mbarenge inani yaito, inani yaito naria bonchari, abanto ninani twaruete. Eh, karue motigareri barari? Motigari bainani. Bainani. Eh, karia motigari kaba Omotigari bainani. bainani. Barabwo mbarenge inani aria yaito ko- kobonchari. Inani yaito aye nomanyete mbonchari. Bono enyomba ya kabere, nkeboye. Enyomba entang'ani mbarabwo twateba, chora nkangi. Ne chinyomba echinde twateba, ne chinde chire chire ime yabo chinyinge. Chora nkangi twatebire chinyomba chiabo. Bono toche keboye nero nibwate chinyomba enyomba ya keboye enene, nomogichora. Aa mbogichora tore? Eh, amo gichora. Aba nkeboye. Aba ninto keboye bono. Nabwo baretwe na chorunkari, chorunkari. Oyo bwataba nomomura o kabere. Oyo, eh, bono oyo keboye. Eh, oyo oretwe na chorunkari. Eh, eh, torochi abwate amura batata abanene. Orori oyo? Eh, omogirango. Om- om- Chorwa. eh, chorwa, Keboye. keboye, Ehe, naende na gose- aba bande, aba bakorokwa, aba bande bono bakorokwa, aba- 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 abanto besagana. Abanto b'esagana mbari bachete ororo, abanto b'esagana. Ee, bakamenya oo. Ee, bakamenya ororo esagana, baria bachete ebungu, orosana rware korora kare oronene gochia moino tokorora monto onde. Bono omonto gakona korora gocha mwancha ore komera kere, noare nare noare ng'ai tata kwaruete, naende inche nabo nkaruete korwa ase naruete moino aria. Aba bono esagana, bori mombu are kogoro kare. Yaya. Eh, ase okogenda ekiagera ng'a inchuo tobere sigai. Eh, inchuo tome sigai gotorabisi. Eh, bono aba nabwo bono, aba bono abanto bande besagana bare bogirango rogoro. Abanto abatang'ani bare abogirango bare esagana, nosueta. Totaragenda abwo, iga torakure omoro oyio okabere keboye. Omomura oyo keboye. Ehe. Eh, torakwana keboye. Ehe. Keboye bono oyo, nabwate omonto okorokwa omogichora. Eh, oyio tari keboye? Keboye nomogichora, omanye gocha ne chinyomba chia bogichora chionsi. Tochi eh, chinyomba tomanye chinyomba chia bogichora? Aa nyomba ki more? Mwasagara. Mwasagara togatwara boborito, bomanono, kimwei mwasagara nere eye, na bonyamoro, na bobembe. Eh, bo naki? Bobembe. Bobembe. Aba bono ababembe aba nabagichora baria bamino. Eh, abo- Konyomerana more? Yaya, abwo nabagichora. Abwo nyomba ime. Ekagera omogusia agateba naki, ng'a orosiongi nsankamere oyobembe. Iga arenge omonto omuya rende nabo agokoera bike. Kiaro keng'wanso kiane akaba getaboreti abasangami. Yaya. Eh, mpaka abasangami babo. Babo. Ing'o orosiongi nsankamere eyobembe. Eh, rende bono abanto riria bagachire enyama eria ontune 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 ontune, otagendete egento kia ogochi nonyore ege Tokonyora. tokonyora tokonyora. Abwo tore keboye. Eh, abwo bono abwo bono keboye bono abagichora. Bogichora nabwo abanto baye. Bonyaiguba. Eh, bonyaiguba ntobwate abatumbato, mwamogondo na abande omwaka tobamanyete. Eh. Abanyaiguba. Abanyaiguba na. Eh. Nabwo eamate eyemo nabo. Abamonyama. Eh. Abwo nabo bare ime ya abanyaiguba. Eh, abwo nabo bare keboye. Abanyaiguba nkeboye. Abakiambori nkeboye. Nkeboye. Aba nabo abakiambori aba nabo bande bateba babwate kebutore, abande mwasagwe, noime. Nabo bembe rende mboro twamwatoire. Tomanye gocha bono abanto bande naende bare aiga, abamabacho. Eh, abamabacho. Abamabacho aba nabwo abaige b'amaate. Eh bono. Abamabacho, amabacho baria are Nyamira, ng'ai babere? Eh, Nyamira noo. Abama eh bono. Nyamira eri igoeta mba omobacho. Eh, igo. Tomanye gocha bono abarangi, na abamabere, abasamaro ntwabateba? Ntwatora abasamaro? Eh, abasamaro na ensemo eye. Ense teri eh nabwo aba bono abasamaro ng'ai abasamaro, aba bono twachire aliens yaani baria bande bachete bamenyete oo. Omosamaro nki oyo ncho oyo iga are omochi omosamaro iga are aa iga are osweta. Torochi abamura baye abanene mbatato, Chorwa, Keboye. Na aba bande, aba bande aretete amenyeti. Abamenyeti. Abande mba abanto mbakanyorirwe endo bikwarete gwati. Omwana ase nabo tarantebia. Abwo bande abagwate baria banyoretwe. Buna obembe ng'aki twateba obembe? Banyoretwe ase Ng'a onyorete obembe. Ebembe ninki? Ebembe nomorero ase orenge koutwa, gose chindobe. Chindobe. Orenge omobembe oyo ganyorekanete ogwota endobe. Ogwota endobe. Akarokwa omobembe. Akarokwa omobembe na oyo gatoka ase ase omorero. Omorero oria ase okorokwa ebembe. Ebembe, ogwoka. Naende noro oria okorokwa ege omorero oyio naende noro oria bakoraroka egechoge. Egechoge. Mo ogechoge, naende ase abanto bare kogenda bachigwota, bachigwota, bachigwota omorero ende abana bakora ki? Bebwo. Bebwo aro. Oyo akebwa ororo rende endobe omanyete endobe yakatwarire amatoroki, nomanyete amatoroki? Okware koruta chibando ime, chiatoroka. Chiamatorokia chiatoreka. Naende endobe nabo yare korera nonya na ewiki etari korima. Etari korima, na bono ense ere omorakera, endobe yarenge korima. Naende nere ebembe. Eh, nere ebembe. Bono oyo obembe noyo anyorete iga abwo, ng'a oyo omonyora, ngichora. Ngichora omonyorete. Akaba rende bono omo eh, nere omonyora. Eh, tomanye gocha aba bande bare iga iga bagecha abarangi, gocha abarangi, ntobwate abayengu igaa. Tibaiyo? Eh, abayengu abayengu noo bare ensemo basinyaine na basinyaine na abarangi. Eh, korwa aria Chabera maate ase Eh, ensemo. korwa korwa Chabera maate. Tari barabwo baria abarangi? Eh. Aba bono bakorokwa nabwo abarangi naende abande bakorokwa nabwo aba abambere. Abambere mbaria ande aria korende gati kabere aria. Eh, gochi Bono abanto aba abarangi na abambere, aba nabwo abanto baria abang'aini ase Gusii engima. Gusii engima, ekero amang'ana are gokong'a. Ekiare kobarangeria ombere Naki Naki ore omwabo. Mang'ana ntuboka, mogayani obora, Obora. tureti aikaransa. Yaba kerangeri ng'o? Rangeri kioro Kioro. na mbere omwabo. Rangeri kioro, Na ombere. kono ombere omo- abambere aba nabarangi. Kioro na ombere nabarangi. Nabarangi. Nabo baranyamira. No, no, Abanto ba- abang'aini kabisa ng'ai bare? Nyamira. Nyamira. Nabo barwete no- no mbere obwo no- nabarangi. Abwo nabarangi. Bono barenge abang'aini ki aba bari giango mang'ana ntuboka, Kamogayania obora, tureti aikaransa, kiabarangeria ombere, kona keoro omwabo, gose amaiso natianana. Keoro nombere omwabo agatebia banyene ki nabare kobuna gose noboremo. Kamwagasinya bogambi bw'abanto, Eh. negucha nero mwasinya tata. Negucha ya mwayesinya. Gucha ngaasama nkagayana kina kiaire emiaka emerongo na amakumi akomi. Igo. Basi, bono abanto aba nabanto abang'aini nabo bare koborigwa amang'ana. Aba nabwo abarangi nabo barabogira ngoro. Ng'ai baberete bono? Aba. Abarangi. Abarangi nabo bare goetania rinyaramba gochia gochia ang'e na ikonge. Ang'e na ikonge nabo abarangi. Nabo abarangi. Abwo nabo abarangi bakora. Abarangi. Bono chinyomba echi chi'omogirango bono nabo chire eng'encho eke. Abwo chire igo. Nabo chire. Eh, ngosi totokwana amange morantebie omonyakoni ekero omonyakoni nkomorora Bono omonyakoni aba. Tetobwatera abwo. Eh. Gento nase entunde ya kabere omwanchi omorigereria ntokwane amange, torigereria oy'oboraai ase omogirango oro tosanga rituko ria rero na komanya amange, Naboigo omwanchi omonto agotomanya naki omonyakoni oyo, oyio batarakwanera, ere naki agotoka ime ya ensemo eyio omogirango, gekora amaate ime ya Nyaribari, ntobwate omonyakoni. Tokoirana gaiga bogirango rogoro, ntobwate omonyakoni. Naki abanto aba ase omwanchi omorigereria, aye nase entunde ya kabere kobwatia, tosuka tonyore amache, korende tore ase entunde ya kabere genderera gotengera omorobiri chingekero. chi'omogusii. Omwana bw'embe bagatebia omwana bw'eng'uko ng'a ee, aa, ee. Omwana bw'embe bakaboria omwana bw'eng'uko ng'a ee, aa, ee. Ng'ai omenyete ng'a rero, aa, ee. Buna barema ng'a ee, aa, ee. Omwana bw'eng'uko agatebia omwana. Ndizi TV, obwansu bw'omogusii. Maete chibesa nkoruku chire amarieta amange sana, ekeboko, orwenyi, you know, amagomba. Chintunda chinyinge akarangeria omwana omwabo, bono chintunda echi chinyinge make use obwoyo mbotakeire, esukuru chiaigoirwe you know, abana mbatakeire ebitabu, omonto nkwebware chilifu ngapi? Ikomi, kera rituko omonto nkobware 10,000 na Mwiso bw'ewiki elifu mia mbili ogopocket bw'esiko ori my friend, aye ng'ai ogotigara? Okobua nakwo omogoko oo aye. Igwa, igo okogenda ase esimi yao ya koba. Genda ase ebaybill, business number 8888090, igo rioka gwakorire amang'ana ayio. Okobeka. Emia eyemo yoka iga. Buna okobeka chintunda chinyinge, echansi yao y'obobui iga ere igoro. Chintunda chinyinge akarangeria omwana omwabo. Bono chintunda echi chinyinge make use. Egosori eye y'okwebwera enengo nigo yancheire nekiombe gia BCLB nenamba ya 002660. Egosori eye ney'abanto bare emiaka ikomi na etano na etato gochia igoro. Omorigereria bw'etelevishoni ya Ndizi TV nigo togokoiraneria ng'a mbuya mono ase okogenderera gotorigereria na gotosira kera rituko ase emeroberio yaito yonsi chinsa 24. Bono onye kende giakorekanire ase ekenyoro kiao ekio otagete otomanyie ase obwango mono, abwo ndaisi beka enamba eye ase esimi yao enoti isano na ibere Inya isato, isano nemo ibere, isato isano na isato, isano na ibere, eyemo. Erio toakere nabasaki baito baike asore na kobeka oroboti orwo ase embeo. Emesa y'amang'ana amayia ya Ndizi TV nere eyio kwabekire esimi yao ime. Enyagitari ya Worldfit Health Center Eyio egotoka ime y'omochie o Kisii nigo ekorua obokoreri bwa conventional medicine, nutritional medicine na herbal medicine. We are professionals, intwe nabanyagitari tosomete enchera enchera ya kawaida yokorwaria amarwaire tokoroka ng'a conventional medicine, nutritional medicine and herbal in Malaysia. So ekero omonto agochia ase enyagitari yaito. Intwe toko make sure ng'a twapimire omorwaire buya, twakorire diagnosis. Boigo mbabwate obokoreri bonde buna general consultation, okorengwa ase elaboratory, nutrition services, nutritional assessment, weight management, sports nutrition, natural and organic eating, plant based nutrition, nobonde obonge. So naki to ekero omonto achire ofisi yaito, toko make sure ng'a twamoadvisire nutritionally, ng'aki akoirena, ng'aki agoitanga korwa ase okonyora amarwaire. Itogotumia amariogo a kawaida, ayio togoteba tokoruga ng'a conventional medicine, twatumia amariogo akorwa ase endagera, buna bono vitamins ama fatty acids, naende twamanya gotumia amariogo akorokwa ng'a herbal medicine. Noo tore enyomba ya Uhuru Plaza iga Bosongo, egoroba ya gatato, eroom 307A, naende ntobwate ebranch omochie bwa Eldoret, enyomba ya Kogo Plaza first floor room 2, naende ntobwate ebranch ende omochie o Karatina opposite Absa Bank. Worldfit Health Center, we are different, best because we have knowledge on how to treat using both ways. Ndizi TV, obwansu bw'omogusii. Omwana bw'embe bagatebia omwana bw'eng'uko ng'a ee, aa, ee. Omwana bw'embe bakaboria omwana bw'eng'uko ng'a ee, aa, ee. Ng'ai omenyete ng'a rero, aa, ee. Buna barema ng'a ee, aa, ee. Omwana bw'eng'uko agatebia omwana bw'embe. Omochie omoria naende bono twanyorire amache, twerende ase entunda ya kabere tosana gosangana gokwana amange ekero ogenderete gotengera omoroberi bwe chingekero chi'omogusi buna botambe, erio tonyare gwesemia amange. Nachia goteba buna ritang'ani obwate semia semia omwabo rero iga nachia goteba bono igo togende gosanga amange igoro y'omogirango. Nigo onde ase ecounty ya Nyamira ekero togokwana igoro y'omogirango ore ase ensemo eye iga korende ntochie gosanga amange boigo korigereria igoro y'omogirango maate korende ase omogirango rogoro rero iga Twemanyirie amange igoro y'abamura batato abanene, abwo bare b'omogirango, ntwakwana echorwa, twakwanire. Ekeboyio naboigo na abande baria bono abete kagokinia ane ase ensemo eye iga. Korende omogaka ekero twagenda ase omotimoko omoke, ntwakwana igoro y'omonyakoni. Gekoera eke bo ase ekaunti ya Kisii, nkoigwa tore omonyaribari, omonyakoni naro. Togocha igoro iga iga, omonyakoni naro. Mbwamate ki bare abanyakoni aba mbarabi, na baria mbarabi. Torachakere abanyakoni ba rogoro aa. Bono abanyakoni aba bogirango rogoro aa, aba mbainto bo aba mbainto ba aba mbainto ba bonyangore. Onyangore nere oria kambanane ase Nyaribari. Enyomba eria nere y'omonyaribari ekorokwa Onyangore. Onyangore amang'eng'e. Bono omogaka oyo Onyangore omong'ina oye omonene oria korokwa Moraa, nabwate abana baye omwana omonene, nere oyo Mobea. Mobea nere omwana omonene. Omobea getwambu, omobea mwanyabianda. Omogwenia gotari, oyo nere omwana omonene. Oyo okabere omwana oyo okabere, ah, omwana oyo okabere okorwa ng'a nere magate, nere ah, ah, nyamu- nya- nyako- nyakoni nyamotiri. Nyakoni. Nyakoni. Kwaigure? Oyo omwana okarenga? Okabere. Okabere. Bono omogaka oyo onyankore, iga arenge omogaka bwa amatitiri. Akombua abang'ina baye kagochia gocha nabo akonya kobakera amatitiri, agaaka amatitiri omong'ina oye agatama na omwana. Omong'ina oye bono. Ee. Agatama na omwana Ee, oyomo. omwana oyo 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 ng'a Nyakoni. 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 Agatama na Ee, Nyakoni. Anchete omwana oyo mono sana. Aha. Anchete omwana oyo kabisa mpaka agakwa ng'aki bono tu ng'aki bono omwana oyo ng'aki aba. Agakera omong'ina amatiti agatama. Omong'ina omotang'ani agatama. Aha. Omong'ina o kabere agatama akaenda bogetutu na akamenta aria nkoramwake. Aha. Na oyo o gatato ere nere bono ochete kogoma, oyoete konyora aba bande bono batigaretwe na abanyamasicho na abande. Bono omong'ina oyo kare oyo baakerwe amatitiri omoyo bono Nyakoni acha aa. Oyo Nyakoni omong'ina omotang'ani? Ee, omwana otamete, Aha. omwana bwa omo- omwana onye omwana omwana bwa oyonde. Igoro omong'ina omotang'ani otamete na omwana o Nyakoni. Oyo omwana o kabere. Aha. Eh, nonya na omobea, nare atamete lakini acha akairanigwa, nabo baria bare bogetutu. Nya- nya- Onyangore nigo arenge omogaka bwa amatitiri. Mwaka okona gocha ona kogosa Oyo kogosa. Agocha buna eka nyomba akanyomba tatagete machieso onyangore orobara onyangore amang'eng'a onyangore amang'eng'a akang'eng'a chia mosio bagotiana kabisa nyaure nyaure eye nyaure eye yaito mbamura twayegora menuko egachora nse mauga abanto nanga nko. Timorora chigotemwa, chiro, timorora chigocha moseke. Mwasekere. Mbamura chiaita menuko yaichora nse. Yaichora nse. Morora chigotemwa gocha moanse gokora ki? Moseke. Moseke ng'ee. Ande chiaitire abamura. Onyangori nabo arenge omonto bwa amatitiri igo bono. Agaakera onyakonia amatitiri omomura omomura oye enyomba eya omomura oyo okabere, agakora ki? Omong'ina agatama na omwana. Agatama na omwana agacha bogirango. Noara mwaruka aye. Onyakoni. Eh, tari bwene bare ba Chinsemo echi esinta ikongo gotira. Abanyakoni bare. Eh, ikongo Bari nabanyari bari. Bari nabanyari bari bararia. Ori nomong'ina otamete nomwana Eh, Nyakoni. agakora- Gacha aria omwana oria Nyakoni ase aria bakarokwa abanyakoni. Nyakoni eh, aba nabe abanyari bari. Bana abanyari bari onyangori omonto bwa amatitiri. Abanyari bari bande abaari bare nkoramwaga, bari nabwo omobea, lakini mbaete babairaneti nabairaneti abande. Nore gesicho, bono ekero toyocha omwana bwa omonyaribari, riria okomanya buna oyo gesicho, ng'aki omwana oyo gesicho bono ekero akwa abana bande batama, bono gwakera abana amatitiri, omokungu omong'ina oyo ogatato, tabwate mwana. Abana baria bono ekero omonto gatato aborwe omwana, oyo ochia kogenda ase chindobe echio buna twateba, abwo egechoge na ebembe. Ochia kogenda ebembe tanyora akamwana gatigire ororo, ogokaretera omong'ina ogateba ng'a beka abwo nyomba gakarererwa egesicho. Gakarererwa egesicho gekaba nabwo abanyamasicho. Bono ekero twacha gocha omwana bwa omonyaribari, oyonde otamire, nyakoni otamire, Nyakoni otamire. oyo omobe otamire, Mobe otamire. Kabea obeire, Oyo otigerete tabwati mwana. oyo otigerete tabwati mwana. Ochire aaria, Orosana orosana, onye- riangore riria akare orotwari, Ehe. onyorire omwana otigire aaria. Okonyora akamwana gatigire iga abwo. Otigire egechoge, Ehe. egechoge na endobe eria twagotebia naki ebembe. Ehe. Twakera omwana. Eh, Ebembe. ebembe. Ehe. Okonyora akamwana gatigire abwo. Akamwana aka- Okoimokia akamwana Rero ako. okaire bagokarerera egesicho. Eh, oyo torochi nere nagatamete gocha abwo nyakoni rogoro. Ehe. Kirwanda. Ehe. Bono nyangore ateba, ah tiga ngotorore aka gose nkabe. Agacha komobera egesaku nigo abanyamasicho aba aboyore tibarochi. Aha, abanyamasicho bagacha gosoera abwo. Bagasoera abwo abanyamasicho abwo nabanyaribari. Bono nyakoni bare aba nabanyaribari, bakorokwa abanyaribari, bamete bogirango. Igo- Tobwate ababasi, Aha. eh, abagetorora, Igo bari bogirango. igo ntotabe na monyakoni oyo takonya omonye omonyaribari korwa Ya, monyakoni maate. ya, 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 takunywa. Takunywa. Abwo nabamo. Abwo nabamo. Ekio obwate okora orakanu mono sana. Otangani otangani omwana omino gocha kare naende kwanywa omino ng'aki. Igo nokonyuoma anyuomire? Yaya igo toranyuoma. Igo toranyuoma. Eye netang'uche? Eyio ne etangu gose ore omwabo? Eteri etanguche? Eyio ne etanguche. Eyio etanguche pi. Kaye. Bonchi omorigire bono ngaeta mwana okwamanyire buna naki omonyakoni achete ase bogirango rogoro gekora ensemo ya matinya ribari ntobwate omonyakoni ase kwaigure buna omosubati otamete na omwana oyomo omwana okabere korwa nyaribari omwana ore korokwa nyakoni gaika iga iga omonyakoni akamanya gochira ime igo bono omonyakoni abanyakoni baria tore iga ninche na omonyakoni. Iga abakoruga nyakoni nyamotiria otirerie amate amatiti aria aria onyangori nyakoni ng'o Nyamotiria. nyakoni nyamotiria Otirerie amate. Amatiti aria isokoro yabo. Omonto oria iga abanto bachete konya gochekia abana mwa agacha bono ono nere agansa goakera aba aba ababisa amatiti. Enkoni ninki? Chinkoni, chinkoni oroche egento eke iga iga, abanyakoni abanto bare kabisa bachete chinkoni nonya na ebitore iga, Barenge ne aba- chinkoni. abanoru. Chinkoni Abanoru. tari ase chinkoni nachi echi. Bakorete chinkoni. Eh, chinkoni. Banene banorete kabisa. Banorete echi nachi chinkoni. Eh, echi chinkoni. Eh, chinkoni. Baria mbari banto bamachete abanyakoni, kei. Igo nturi banto bamochiesa. Yaya. Eh. Nyakoni togotira abanto bamatitiri. Nyakoni Igo na abanto bamatitiri. Eh, ama- nyakoni nyamotiria, otiriria amate. Otiriria amate. Eh, abwo tari korama. Mbwamate mbwamate ki boroo gati y'ensetu na omonyakoni. Ensetu bono eye nenyoni eria, e- e- enyoni nere eria okonyora agotogire ende yaani eria ekorokwa etotem. Eyio nero nere asigete kero kende yamoreterete eng'ana gete. Eh, enso ensetu. Ensetu. Roche ensetu nyoni chire buna roche chi- Ensetu. noti buna chingoncho. Roche. Ngoncho omanyete nabo eraboke mambia akoretere eng'ana gete. Eh, engoncho. Eh, engoncho. Omogaka oyomo antebeti ng'a ensetu njakonyete omonyakoni ase enchera gete Nabo koti nachi igo. komanya naki yamokonya. Eh, intwe tomanye korwa ase abanyakoni baria bambwate obomaene bwaye. Ng'a mbari koria ensetu. Yaya teri koria abankoriegwa lakini mbakori barabwo. Banyakoni mbari koria ensetu. Yaya. Mbari konyenya. Bono nonya ninche nyomba mwane bori kone nyomba mwane. Ng'onyenye ninyenye engoko yane ere nyomba iga bori inde. Tokoyeria nyomba. Yaya. Nonya omogaka mbakarire eriaye bori. Yaya. Yaya. Tokonya engoko yaye nyomba oria. Yaya yaya inche nana koria. Inki? Eke. Emanyete ase engoko ekomanyete. Engoko timanyete omanyene. Eh bono ng'aki tokoyia. Karatiga, tokoria engoko ekomanyete. Yaya bwone yaya. Inche nana koria engoko yane. Ekero koria- Ekero echiga motugerete emari mokoka Ntaratiga. Ekero koria engoko ekero tata engoko naki ogokora. Nkogenda ndosie omoroberi ere otukorwa etukorwa etown tari ebi etown engoko ngono nonye mochigete iga pi mbari bakoonia chingoko chire chingiya inche tirwareti rero chingoko ase okogenda orete tari eyende mokorwa ng'aki moko chingoko echi bono mokorwa ng'aki echi chibroiler Eh, yaya chibroiler. tari ngoko. Omogaka ng'a chingoko chiria batugerete irongo chitari korora mogaso Eh, bono eye nenyama. Eh, eh, no ngwansa teri gwansa. Gwansa ere no- naende mbari koyeiyeka ebe komosori Eh, eh. ebakoyiomia Eh, eh. nere abariete abana bekori ekaboro nero barire bono bakagete nere engoko eite engoko na eribori yare kominyokiwa kabisa yeritong'ani kabisa mwaminyoka na engoko eyio nere engoko omosori oye naende na eriogo eh. Eh, omosori bwa engoko. Eh. Eh. Tori eriogo. Na eriogo. Eh. Ekero kwanyunyure, na eriogo kwanywa. Igo ense. Eriogo rienda. Ekero engoko naende iga ekoria ebinto ebinge. Etari koria ebinto ebinge. Engoko niyo nonye na ebinto etige. Eh, ekonyora nonye na erioto yaria. Yamera. Na esangi enyambu na okoria. Okoria. Bono ere. Bono ya- ya- yatwarete amariogo. Igo. Ah, omonche omorikire Ndizi TV reka twende togosanga amo naye igo nyero nomorobori ase embeo iga togokwana igoro yo omogirango nere togosanga na gokwana ase rituko ria rero ekero omanyete naende ogende togwesomia na kwemanyia amang'ana onye kobwate enkwana yonsi na kobori konde gwensi ande akase otogorora nabo okonyara korika ujumbe goetera ase enamba ya sms 0792 192834 enamba ere screen ase TV ya omonche omorigereria ototorikire ujumbe enyeng'e goetera ensemo ya mtandao Facebook Ndizi TV News Digital nigo tore live Nabo ensemo ya YouTube omonche omorigereria nabo ogotuma ujumbe yaye onyare gotogorora onyare gotoboria onyare komentera gose korusia ekegusia eke na ekegena naende nigo kere ekenuru mono ande ake okomanya kwa abagaka nabo korabe inse yokomanya kwao nabo ogotogorora na gotomanyia amange aa nainki orakwane igoro yomogirango ntokwane igoro yense na mogirango ose omonyakoni tari korwa ense tu nase ki gose toma ujumbe yaye onye komaete onyare gotomanyia amange ekero togosanga ase rituko eri iga ntwabwate abagambi na abarayia abakoro ase Totaragenda abagambi, tware korakwanera igoro omotabori. Eh, omotabori. By the way, omotabori na omosaragei. Omotabori. Na omosaragei. Twakwana omonyakoni, Eh. omosaragei, na omotabori. Eh. Tari bo. Eh, bono Nigo aro. baberete bono. Naende naki Abatabori. bachete. Abatabori mboro nabwo abo bono korwa bosamaro moino iga iga korwa moino aa, nabo basinyaine na aba abatabori bagasinyana na abasamaro. Na abasaragei nabwo bare ensemo eye gochia mokomoni Na rogoro. abarangi babera gochia rogoro abwo. Na abarangi bagenda rogoro gochia iko. Mokomoni bonyunyu, mokomoni. Mokomoni mbosaragei ere, Ehe. eh, mpaka bonyunyu mbosaragei. Eh. Bono abasaragei aba iga buna baba abatabori, iga bagotebekana ng'a aba iga aba aba iga abasaragei na iga bare enyomba ya omotabori, nabwo aba iga rende abanto baria bare aba aba ase ensemo ya ogotanga ensinyo. Ensinyo makwani bobe mbamura etakoreti ki? Mbamura etabwati. Abamura abwo nabo bare bono baria bagotanga ensinyo barendete ensinyo. Bono aba nabo egotebekana ng'a mbabwatekaine na oboiri mboro oo, gochia ase gochia ase gochia ase abasigisi. Tiga narakoboria kwanza otaranda atambe. Oyo onde nomotabori, kare kono ase omotabori, nosobo naimanyire ase ere. Omonyakoni anywe omokurati. Omonyakoni? Eh. Abanyakoni mbwatwate. Omonyakoni ngai atabwate konywa makoro? Omonyakoni ngai atanywa makoro? Bogirango bono bakunywa. Omo- Ase bogirango. Ase bogirango nyomba teri omonyakoni atigete. Gakunywa chionsi. Gakunywa chionsi. Abakunywa korwa ande onsi. Iga achete ebungu. Nere oyochete ebungu gose agacha esagane. Tatigeti nyomba ende. Tatigeti ende. Ere akonywomera kera enyomba. Yego ore abare buna omonyaribari. Achete omonyaribari. Ere nomonyaribari. Igo. Igo obonyako nabo akonyuoma yaani Ande onsi. Ande ase onsi. bogirango Eh. nabo akonyuoma korwa nyomba ende yonsi ebe omosaraga eye ebe omokurati. Nebo- nebo- ere akonywoma Eh, onsi. nabo ago- Nabo akonyuoma mpaka omombo. Eh, nabo akoenda obochere. Onsi akonyuoma. Nabo agwancherwa aende obochere. Obochege buna obwancheire. Onye kokabwate omong'ina onde orabwo rende, nabo akogenda obochege buna obotake Bono oyo ng'a nere bono, eh, oyo ng'a nere omorangi akang'umba ogoncha chingubo chire kwoma goisanga roro nenga Nenga amache. Ninga amache. Eh, omo eh, omorangi akang'umbu ogonche chinguba chi- Ogocha chiya kwoma, chi- eh. ogisanga rogoro ogenga amache. goisanga roro nenga amache. Inchera ki igo bono? Obwetogi bare bono na Eh. banto baria mbagotochiesa mbagochiesa rende abwo bono abakoroki Abwo bagotanga ensinyo. Abwo bagotanga ensinyo kabisa. Aba nabasaragei na abatindi, abasaragei, na mono mono abang'ina ba bosaragei. Nonya bono, nonya bono esisegi chinyinge ekero chiangotuboka sigisi na na bosaragei, abanto bagotang'ana gose ase ase esegi na abasaragei. Abasara ase ensirigei, abo obwamate bwabo Oh, ase sirigei korwa sigisi, ase sirigei, abasaragei. Tikaria kones na omogusii, na omotabori. Oyo oyo ore korokwa Taita Arabu togweti oyo nomotabori oretetwe obori baria bonsi nisike. Barete baetwe obori bakareta baetwe abanto baito oyo bono. Baetwe obori bakareta omwana. Eh, be bagore baonetwe obori eh, gose bono. Baonetwe obori. Eh. Bono. Oegure omonto obori okoa omwana. Okoa omwana. Eh. Eh, onye tobwati omwana rende okore ki? Eh, gose nabwo aba bono nabwo abasaragei bono aba na abanto baito. Aba na abatabori, bao pastor mo pastor naro ore korokwa pastor Nyamwanda. Eh. Takabere? Nyamwanda. Igo. Mbaiyo babere junior na senior. Eh. Pastor Nyamwanda senior Aha, na- na junior na abwo junior. abwo na- tibari abasaragei? Eh, abasaragei. Abatabori. Abatabori. Abatabori mbare ne chinyomba chiabo mokaru, mwakiage, bare ne chinyomba chiabo nabarabwo. Bono abatabori aba, naende nabo baria bare maate. Omonto gakoyoita Omonene omanyete nomotabori. Kono tore maate. Toragenda Ase maate. noare rogora. Aha. Matiang'i ase rogora iga. Eh, nokoroga iga. Ase abare rogora. Aha. Oria nomotabori. Abanto baria abang'aini kabisa na baria gekoba na baria gekoba kabisa na ah, amakabiero ng'ombe ndondi egotanga goita echinde chikore ki? Chirorero. Amakabiero ninki? Aba nabagirango bono bagwetogia. Amakabiero ng'ombe ndondi egotanga goita abanto barore. Bono ebinto ebinge tokororera abanto ba Nyamira. Nogenda bosongo, nochange bosongo engima, abanto baria nabanyamira. Ang'e bosongo engima? Bosongo engima tari abanto ba Nyamira. Nabere abe. Nya- tari ng'a nabere igo. Baria namakabiero. Nabo bagokora Anyamira. Roche ebinto buna abanene abaito bakora nonya amaraga abanto baria abang'aini babochoni kebaso, abanyamatuta. Abanyamira. Abanyamira, abanyabee bono, chorwa, abwo nabwo abachorwa bono chorwa nkangi abanto baria abang'aini ekerage, amakabi ere ng'ombe endondi, egotanga goita, echinde chikore ki? Chirore. Igo omogirango nere ogokora egento omogusii omong'ina amanye gokora ki? Arore roro. Arore roro. Oyo na omonto oria bw'eng'encho enene sana ase enyomba ya omogusii. Omonto korwa ng'a omogirango chorwa, Omonto omochorwa oyo banyamwerere, abanto abang'aini ekerage, nabo bagokora ebinto naende nabwo abato abwo batang'aneti gocha. Ase engencho ye chinsa, ndo inse chinsa naye chigendete kominyoka sana, abarayia abagambi abakoro ime ya bogirango. Eh, bono abagambi abwo omogaka oyo torae tokonyane aiga, igo tobwate chinsemo ibere chia abagambi. Abagambi mbare baria bare korokwa amagwono, amagwono na abagambi baria omosongo achete akanyora. Gosoma nkwarenge omanyete. Akanyora abanto amakuono kabisa akorigereria omonto ore ng'a rimonto riria ng'aki ndimerete buya moroche. Abakoa omogambi. Ee, bakarokwa bono abwo namanyanga abinsa aria. Kwaigure? Amanyanga. Amanyanga ab'insa. Amanyanga ab'insa na amaguono aria atasomete kende gionsi, Eh, akoigwa obogambi. atamanyeti- Abarogora, atamanyeti riguono riarenge riarogora, chibunduki ne riguono. Oyo Aba nomoiyo. bakabere- Oyo nomoiyo nokoroka riguono. Aba bande ba kabere, aba bono ba kabere bachete koba ba kabere bono buna oyo ng'a Labani motaroki erio omwaka oyo arokire, aba nabagambi b'ebisiti. Iga abagambi mara kare togokwana Mara kabere. mara torakwane abagambi baria babakoroni ara kabere. Aha. Tokwanere abagambi amaguono Aha. baria konya omokoroni ataracha Aha. barengeo abanto babachoretwe ng'a oito buna ere oito oyio. Abakoroni bagacha bagakora ki? Bakabanyora. Bakorokwa naki? Amaguono. Amaguono gose ama- ama- amanyanga ab'inse aria. Bacha bakaegwa chianga. Bono ekero ekero aba- am- am- abagambi abwo b'amaguono ba- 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 batigwa. Aha. Abasongo ekero bacha, omogambi omotang'ani kogamba seito iga iga, oyomo nagwata. Ee agwata. Ee, agwata nagambete. Oyonde na Obiero. Obiero. Abwo nabwo Abwo nabagambi abakoro. Ee, nabwo abagambiri bagambete riria egekoro. Bagambete abwo mbagambete buya kabisa. Bono, oyo ng'a nere agwata, naterire, naterire. Naki? Lakini bwagwata akayaye kwamanyeire omokeba mbesa nane Erinde akibori nyakera ribwagwata Nyakera ribwagwata baminto, nyakera ribwagwata chambo chambo. Ekayaye kwamanyeire Ekayaye kwamanyeire baminto, ekayaye kwamanyeire chambo. Omokeba mbesa mbesa nane chiri bono chiarenge ng'o? Chine chibesa gete omokebe ore nkogorwa. Eh. Eh, omokebe wa nane. Eh. Eh, Igo, chibe- omogambi oyo chitongo. agwata nagambete abogiranga agwata Aha. oyo bono agwata iga arete kogamba oyo na omogambi bwa ebisiti Aha. Eh, oyo bono oboyombakeka bono abasongo bachi babairire chikanisa goetera ase ekanisa abasongo bakang'aineria ng'a ah, twachire ekanisa nkobaranderia twacha kumbe ngotogambera bacha bakamansa kobasomia ABCD bono bakorokwa ebisiti Ekero bagambete ekero riagwata kogamba bogirango, na nooga nero naria akogamba bogitutu. Igo. Oga. Ee bono, nakogamba bogetutu, Akogamba mbarenge ororo amaguono ayio, amaga- abagambi abwo amaguono barenge ororo ba bogetutu, ba bogirango, buna ntobwate oyo korwa nere Ndubi, Ndubi oyo Bogirango. Oyo bare kogamba na Ngwenyi Bichana, Aha. bare abwo Mbati Marano nkorwa Boguseri, Aha. bagenda na Chibunchore, Aha. na Nyamosi, Nyamosi nkorwa Bomachoge. Bomachoge. Ee, na Nyamwamu Iteba korwa aria Nyaribari. Aha. Eh, bono aya namagambi amaguono. Aya amaguono bono Amaguono baria. amanyanga abinsari. Aba bono bachete gocha magega bang'ainire basomigwe ABCD. Aha. Abasongo baba baikire ng'a bono aba Eh, gamba. baete basomigwe ABCD. ABCD. Aha. Abagambi be abagambi baki b'ebisiti. Abagambi ba- Website. Eh, abagambi b'ebisiti. Eh, tari ABCD ebisiti. Ehe. Bono aba ebisiti, aa Bogirango rogoro bono, nari tobwate oyo ng'a nere okorokwa ng'a nere ah, ntobwate oyo Bogirango rogoro ng'a oyo bono oyo. Ntobwati abanto aba korwa Bogirango rogoro, ntobwati oyo ng'a nere okorwa Labani motaroki, oyo nasomete. Labani, Labani Labani nagwatani ng'a otang'ete gotanga ase obogambi. Oyo otang'anete kogamba Labani akamoacha koira agacha koira eria eria nagwata, agwate ekero arwo, Labani aka- aka- akamanya Akamanya koira. Riria barenge nonyia korwa machoge angwe korwa bogetutu, bagacha nobasio twabatera temo, eh, eh, nabange abwo nabagambi baki Aha. bebisito. Bomanye gocha bomanye bono gocha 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 gocha, Aha. abagambi bare abere babogira ngorogoro abare beng'encho sana, oche buna babochochi morara, egesoro. Aha. Korwa omogambi oyo okorokwa ng'a nere oyo John Kebaso. John Kebaso omanyete nere oretete bogirango igoro. John Kebaso iga arenge ensemo ya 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 aba abachumbe, Aha. ere noa ensemo eye ne- nere agambete riria nki keri keri barenge kogamba riria Kisumu, Eh. iga arenge narenge Ere riko. ere riko Kisumu. Upper house ere riko. Eh. Oyo bono ochete kogera riria abanto ba buna chisese chikore ki? Buna chisese chirusigwe ebango. Bono aba buna Ning'o kwabakwana oyo mogambi ki oterere? buna kwabakwana, tochi ntwakwana twakwana agwata, Eh bono. twachoga bo bogitutu, Eh. twacha nyaribari Iteba nyamwang'u iteba. to- togende Namusa nyandusi bono abwo ebamanya. tomanye kogenda tokogenda bonchari nyabaro Enyabaro. abwo mbonchari. Abwo mbonchari. Eh. Bono ase totigete ababasi na na abamachoge igo barenge kobwateraniwa. Nkobwateraniwa bare. Riria iga ba omogambi ka oyomo gatokire bonchari, naende gachokire bo. Bobasi gose bomoache ogambera abanto Ogambera abo abanto bonsi, abo bonsi. Igo bacha gwatananwa bono magega. Bono John Kebaso achete gokuma iga korwa bogirango ere igoro omonyamatuta. Omonyamatuta. Bono achete konyora abasongo bagoteba ng'a chisese echi mobwate kora ki? Karue ebango. Chisese. Chisese chibango ee. Eh, Akamanya chisese. korigia obogambi bwaye obong'aini naende buna arenge chorwa omong'aini chorwa omonto ore riso, Aha. aga akanyenya esese. Aha. Oyonyenya esese John Kebaso. Eh. Akanyenya esese akamanya koimokia na omotwe bwa esese, Aha. na enyama eywo. Aha. Akamanya koirera abasongo agateba enyama eye. Ebi ebi nabio tokoria. Ebi bono baria bagoteba hapana esese teri koria nkire nomokonyeruseria ebango. Kebaso agakonya abagusii, ebango ya esese egakora ki? Ekarua. Ekarua. Igo mpaka bono ganga ebango ya esese nkwakanwa Eh bono, gwakanwa ebango mh. Oinchorwa, Oinchorwa abwo nyomba eyio. Eh, omonto orenge riso. Mbuya mono abagaka ase ogosanga amo nainwe rituko ria rero, nimaete twesomeria amango omwaka ochoyo. Ao. Na ebiro biachire. Eh. Eng'ana oyo omoe rigoro riomogirango. Aa, omogirango nomonto bw'eng'encho enene sana ase egesaku ki'omogusii, nomonto bw'amagenderero nanchete oboremi, aa, naende abogirango omanyete noyo ebucha echakerete korwa kiabanyoru. Ebucha echakerete korwa rogoro kiabanyoru, korwa Nyarambe egatirimboka eyio esokerete abwo, egatirimboka ekagenda Eruete maate. iga aba nabanto b'eng'encho enene sana ase egesaku ki'omogusii, ee bono, omogirango. Omogaka eng'ana yaye omoe rigoro riomogirango buna gwatosemeria amange. Inki orakwane igoro y'omogirango? Omogirango rende gote ngokwana na abagirango rende na abamo babo ba abagusii, iga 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 arenge bogirango, igo ekero barenge iga iga twankorokwa abankorokwa na ching'ereru chia north mogirango. Bakogenda bogetutu, enda ya enchogu, bakoenda nyaribari, amang'eng'a. Na ebisaku binde kogenda nabio abanto esweta, abanchari riabo ndiarenge oo ebisaku Chinchari omache ndibachiire. eh, ebisaku Gochia no- bokendo. no- nabo barenge korokwa goika. Na abanto abwo ekero barenge igo, buna abanto bakorokwa ababasi, ekero ba egento nkere kiankong'usu buna engori. Abanto barenge kobua engori naba nababasi. Nababasi. Ababasi igo barenge kong'usa ba enyora abamura gose nonya na aba na abagitutu bakong'usana, bakabang'usa baira aba baira abagitutu. Eh ababasi nabo barenge abakong'u sana ase okong'usa engori. Bwatera bono omogaka mbuya mono omwanche omorigero Ndizi TV ase ogosanga mono intwe ase rituko riare twesemerie amange twemanyerie amange Kwaigure omogirango nkairirwete, kwaigure nigo agirete engo, akamanya gocha akarokwa omogirango, omogira engo. Iga agirete engo, ekero bono yabakonyete, na ekiagera mbanyeita, bakarokwa abagirango. Ekio ngaki kende bono mwanche omorigereria igo twarenge bogirango rogoro, igo bono entunda ekobwatia, ntochi korigereria igoro ya bogirango maate. Obwamate boro bwa girango rogoro na girango maate mborobio obo. Twesomire amange twakwana amange, gende gotobwati goeta ensemo yaito y'emitandao, tomerane engaki ende ase omoroberi bwe chingekero chi'omogusii, riterane inche nkorokwa Vincent Onyancha. Bye bye.